Hospital Nasionál transfere pasiente moras kankru raan ba Klínika Bairru Pité. Diretór Klínika Bairru Pité hatete, daudaun ne'e klínika refere iha pasiente moras kankru raan hamutuk na'in 15 mak halo hela tratamentu, husi númeru ne'e na'in tolu transfere husi Hospital Nasionál, tanba ai-moruk ba kankru refere la iha. Janeiru ne'e ami rejistu foun la iha, maibé ami hetan transferénsia husi Hospital Nasionál, HNGV, ne'e sira karbes rujuk mai atu simu tratamentu ai-moruk de'it. Tanba ai-moruk ami hetan suporta husi Swiss, ne'e husi Max Foundation, sira suporta mai ai-moruk, ne'ebé pasiente sira husi HNGV, kuandu ai-moruk la iha, sira haruka mai para ami halo tratamentu fó ai-moruk de'it. Mas sira kontrola iha HNGV nafatin. Moras kankru raan kauza mai husi jenétiku, no mós husi konsumu hahán importadu. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.